Blessaðu dag, kaftinn. Hvað segirðu mér? Þú hérna, ef við bara förum aðeins fram í vorið, þú ert náttúrulega nýr kaftinn félagsins sem ekki drætt saman síðan það gerist. Nei. Hvernig kom það til? Svona, var það ekki bara eðlileg þróun eða eitthvað? Jú, það var ekkert. Ég var búin að vera fyrirlega eitthvað í fyrra, í einhverju leikjum þegar vantaði Bjarka. Og svo var ég í vetur án þess að það var eitthvað samtal milli mínu þjálfarana. Svo kom bara þarna nokkur vikur fyrir mót, þá kom samtalið og bara eins og þú segir, þá var það bara svona einhver megin náttúrleg þróun af því. Bara allir saman því, það var í næsta skref fyrir mér. Og er það eitthvað svona samtal líka innan búningsklefa þess, eitthvað leikmennir hafa eitthvað að gera með það, eða er þetta bara þjálfarinnir sem að sjá að það er leiðtöginn hana? Já, nei, auðvitað skiptir máli líka hvað leikmennum finnst um hann, sko. Ég held að þetta var einhvern veginn bara vitaði vetur, held ég, hjá öllum leikmennum og þjálfurum. Hans að það væri komið staðfest svíin, bara þreim ykkur fyrir mót, sko. Já, ok. Og hérna, ertu búin að þurfa svona meira heldur en þá áður sem fyrirlið, að rífa þig svolítið inn í klefanum og svona, sérstaklega eftir svona erfið að byrjun á mótinu? Já, auðvitað sem fyrirlið þá tekum bara að maður finnum maður fyrir meiri ábyrgð. Þannig þegar það gekk illa í byrjun móts, þá alltaf leið maður ekki vel, sko. Maður sem tók meiri ábyrgð enum andalega. En, já, maður reyndi bara að vera þarna jákvæður og, víst, bara það mun koma, stigið mun koma. Og bara reyna að vera með góð orku og jákvæð orku og peppa menn bara áfram, sko. Það er svona sem ég búin að reyna að gera. Það hefur tekist. Það hefur tekist, já. Þetta er að Gott runn í gangi núna, hvað hérna, hverju þakkar þú það fyrir utan bara að reyna að peppa og vera jákvæður í gegnum erfiðu tímana? Það er góða runn? Já. Ég væri þetta að segja, sko, þetta er eitthvað mér þurfti bara svona einn bara drullinu sigurleik bara einhver megin til að fá þetta þessi tilfinningur aftur og þá komum við út í Njarðvík, svo reyndi að töpu við náttúrulega næsta leik en það var eitthvað meginn samt ekkert minna stress þá. Bara vissum að það væri komin þessi sigur tilfinning í okkur. Þá eru meiri gleðiæfingum og þá smellur þetta allt saman. Þannig er bara búin að vera senstu vikur. Og svo ert þú svona búin að þurfa að spila svolítið úr stöðu, allan að þinni traditional stöðu. Já. Þú eru alltaf geta að spila miðvörð, en já. Hvernig fílar þið þar? Minnst það bara gegja. Minnst það mjög gaman, sko. Viltu bara vera þar áfram eða bara bara það sem að þjálfarinn segir, sko. Ég er alveg glaður að vera bara hafsend, sko. Já. En ég vil ekki gefa miðjuna alveg upp á bátinn, en mér finnst mjög gaman hafsend. Og bara sáttur við þar. Aftur er stoltið. Aftur er stoltið. Ok. Núna er hérna töluvert langt á milli leikja, það er ekki búið að vera normið í sumar. Nei. Hvernig, og því náttúrulega á góður önni, fjóri leikir, fjóri sigrar í fimm leikjum. Já. Og er þetta ekki búið að vera svolítið pirrandi að þurfa að stoppa svona lengi, eða eru búin að ná að pústa mikið og hvað er þið búin að taka ykkur hendur? Já, það er mjög langt síðan að við náðum svona heilli æfingaflöku. Það er, mér finnst skemmtilega að það er stutt á milli leikja, sko. En það er bara mismunandi. Þetta er bara búin að vera frábær æfingavika, mikið tempó og bara mjög gaman. Við erum bara mjög spenntir fyrir leiknum og laugardaginn. Já, og hvað, hérna, fyrir að fara að grilla núna eftir? Já, já. Það er góður mólaskur, já. Já, já. Alveg, og ekki einhverju hambúrgarar, heldur alveg steikur, sýnist mér? Já, ég er búin að segja, er það steikur? Já, já. Ekki hvort þessi svína steikurinn, alveg kjöt, þetta er ekki borgarar. Já. Ekki það sama alltaf. Hérna, já, það er Þór á laugardaginn. Já. Akureyri, þeir gera okkur erfitt fyrir í byrjun tímabils og í bikarnum, henda okkur út tvo leiki röð. Já. Eru þið hefndar haug, eru þið búin að vera sjóða á ykkur alla vikuna, taka það í gegn? Já, sko, þessi leikir í byrju móts, við vorum bara algjöru klaufar, fannst mér alltaf. Það voru bæði leikir sem áttum að fá allan að stígur, ef ekki þrjú stig. Þannig við þurfum bara einhver meina að vera, sem við vitum að Þór eru alltaf erfir, þeir eru harðir og mikið lætið og svona. Við þurfum bara að matcha það og spila okkur leik og þá fer þetta vel. Og við erum að heimavelli. Við erum að heimavelli og það gengur vel. Gengur vel heimavelli og þeim gengur bölvænlega út í velli. Já. Þetta séu lélegast að næstlilegast að liðdeildinni hinga til. Já. Einhver þrjús, já, bara ekki, geta ekki dunnið. Já. Og eru búin að hamra á því, er eitthvað sem þið sjáuð sem er öðru sér þar? Nei, við erum ekkert nú búin að pæla því að Þór séu lélegast út í velli. Við erum meira að hugsa út í hvað við erum góður heimavelli. Já. Og við ætlum að halda því áfram.
fyrir okkar. Við erum taflausir á grasinu. Já. Fyrir okkar vellir. Það er alveg laugardagsleikur. Já. Þannig að það verður partí, nóg bjór, eftirpartí á Alvinum. Já. Þrjú stig. Allir að mæta. Hreint lag kannski. Það er bara... Ef við erum yfir um. Það er planið. Garantít. Já, við ætlum að... Við ætlum svo aldrei þess að stefna því. Ok, glæslegt. Þá hleypið þið bara í stekina. Já, takk fyrir.